złoža. Tački hižo rjenje wiwola Ćopłykowe nowe žiwjenje do mojich stawow wubrudźa. Z awtom po tym na dźěło, rjany spěw mje při tym přewodźa. A njedaloko małeho lěska łunka połna kwětkow zacźěła. Su to tute maličkosće, kiž we mni zbožo wubudźa, kiž ćmu njewěsteho přichoda wuswětluja. Su to tute maličkosće, kiž we mni zbožo wubudźa, kiž ćmu njewěsteho přichoda wuswětluja. Pój, Pětrje, pój, Pětrje! Pracować, pracować! Poklate pruski pralěs prjedy prawčic. Pólsku popku pomajkał? Palenspěw. Pój, pój, pój. Pjana Franca, pjane proso. Pój, posady pěrko, pon pilnje podźěłamoj. Podaj pólku prěki. Pólsku pólku. Po richt! Połpołnu pólku pilsner piwa. Prošu jara. Prost. Pij pak pomałku. Přeco. Pój, Pětrje, pój prawočanski pralěs podrězać. Poskaj, přećelo. Poł pralěsa, pon přestawku. Přezjedne. Pempowi po pućiku. Po pućiku? Po pućiku. Třimaj pilu porjadnje! Pople prěki přepraskać! Papalapap! Padaruny po prěkušku prud prasne. Pětrje, problem! Benzin pobrachuje! Poklaty pist! Pancerow-pinca punkowy benzin pimpu su pola pioněrow. Pola pioněrow? Piratenpotajnstwo. Blöde plau plapoceš. Palčiki přeco prawdu piskaja. Přestań palec pić, pledźiš ploč. Połne pucho. Póńdu pintlaška přećašć. Piba, piskaj pomał. Piła pud. Pjau, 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 au, palc, palc, pjau, pjau, pjau. Pjau, palc podrězał, palc, palc, au. Pfuj, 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 preja běži, palc preč. Poklaty palc. Palc preč, palc preč. Poklaty, poklaty, au, pjau, pjau, pjau. Palc preč, palc preč, pomoc, preja, pomoc, pomoc, pomoc! Praktikant Pius Porchowa. Pětr posledni pjatk pušći. Prěnja pomoc přichada poměrnje pomału. Plotten, posledna pomoc paruje Porsche. Pjenjezy pjerdźa. Přićumpajće přećela. Pomoc! Pjał, palc, pa, pomoc, pomoc, palc, palc, o. Ricky, wot podu, paralel. O, pjał, au, au. Poklata Pepiksa, paralel. Bože, pomhaj. Palc, pomoc, pjał. Pomoc, palc podrězał, palc preč, pomoc, palc, pjał, au, au, pjał. O. O. Pomoc, palc, plejne, pomoc, pjał, palc, pomoc, pomoc. Blöde Plaki Tante, pruska policija budźe pad přepytować.